Ari Ang Machang Runil Deporma Tirpura Tiprasamulok Baithang Naikolzak Hangkor Kokchapni Charifang Adong Chongjagi Kaitorni Mungli Semai Tangi Sajao Raidati Chongjak Barotni Elambagno Borom Te Poitonargi Anobokjak Samung Rogno Khalbai Khukbai Tangnai Hambai Ang Musang Robindra Deborma Tiprasamulok Baithang Naikolzak Hangkor Kokchapni Charifang Adong Chongjagui Kaitoni Mungui Semai Tangi Sao Raijatui Chongjak Barotni Elambagno Borom Te Poito Narugui Ano Bokjak Samung Rogno Khabai Khukbaino Tangnai Kaitoni Mungui Semai Tangi Sajao Khakra Khai Puitunaragui Semai Tangi Sajao Ang Barotni Elambagni Bisintui Khajak Kerongno Puitu Kubui Tei Khorok Bomui Sajao Ang Barotni Phan Suplai Tei Kathalai Mungno Khapang Khulasa Khlai Hori Tongnai Ano Bokjak Achuk Dam Tripura Sundok Mulok Baithang Naikolzak Hangkor Kokchap Nokni Charifang Adom Okra Charifang Adom Ni Samungno Bebak Borokni Bagai Keboni Bekat Koyai Eba Kirima Kiri Thailai Eba Baksano Chajago Tei Baksano Chajaya Khalayai Eba Kebono Khoroksabai Gedalai Eba Khujak Samungno Tangla Ang